Acara ini disponsori oleh Pemirsa, Desa Wisata Melayang, Desa Pejeng Kaja, Kecamatan Tampaksiring, Gianyar, maderbe daya pesona marupa air terjun sane luih, inggih punika mawasta Melayang Waterfall. Air terjun puniki nyuguhang pakan tenang sane asri, lianan punika pengunjung taler sida mafoto ring genah sane nglangunin manah inucap. Tokoh masyarakat Desa Melayang sane taler pinaka anggota DPRD Gianyar, Dewa Gede Agung Pastika maosang, indik penatan miwah panglimbakan kawentenan Melayang Waterfall, wantah matetujon antuk nincapang pikolihan desa ring sektor pariwisata. Panaut marupa air terjun Melayang, sida kadadosang silih tunggil destinasi liburan majeng wisatawan mancanegara wiadin domestik, santukan genahnyane nenten doh saking wewidangan pariwisata Ubud. Yening malancaran ka Ubud mangda jangkep, krama taler patut malancaran ka air terjun Melayang. Tios pakantenan air terjun, Desa Wisata Melayang taler nyuguhang destinasi lianan, inggih punika Pura Beji, sane magenah ring sisi samping air terjun. Pangunjung sane jagi ngrasayang wisata spiritual taler sida ngrauhin Pura Beji inucap. Ring sajeroning utsaha ngrauhin wisatawan ka air terjun Melayang miwah Kampung Wisata Melayang, paiketan desa pinaka pangelola akeh kawantu olih para angga pariwisata sandat gamping. Santukan sampun akeh hotel miwah vila ring Desa Melayang sane ngwantu mromosiang destinasi puniki. Nyabran rahina tambis 12 kantos 20 pangunjung sida ngrauhin wisatawan air terjun Melayang. Bali Post nguningayang.